Election Commission pen 2019 aningkan Lok Sabha kilik aphan kepangdak. Diphu Kala Kendra along Assam Press Correspondent Union mei kangni. Diphu Farmers Growth Center along KSYA pen Students and Youth Seminar kepadopon. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Vilibron Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Deputy Commissioner pen Therepo 11 arni Deputy Commissioner asai hem along Lok Sabha kilik aputhak tongsekot pen pherangke amei phasi Karbi Anglong along kilik kachesik kachedang alam pherangke aphan than pachini. Karbi Anglong a Deputy Commissioner Mukul Kumar Saikia chepahemphu pen kepado pherangke amei along Diphu Autonomous District Lok Sabha kilik arni ke-ong aphrang pen kachesik bom alam alangli pherangke aphan than pachini. Diphu Lok Sabha anghoi, Diphu Legislative Constituency, Bokajan, Howraghat, Baithalangso lapen Haflong Legislative Assembly pangrumsi kethom Diphu Autonomous District Lok Sabha Constituency padolo. Diphu Legislative Assembly lapen Howraghat Legislative Assembly along pangrumpet voter aphai 3,11,248 an do. Laso angbong pinso abang 1,57,489 lapen so-arlo voter 1,53,796 do. Vote kejok adim mate polling station along 424 do. Kilik monsam angbong kapachun limji aphan District Election asai kam pen chesik chedang bomlo puta Deputy Commissioner pen pherangke amei along pachetak thu. 2019 aningkan Lok Sabha kilikji aphan Election Commission ahin pen There niphai 10 arni kilik arni lapen Model Code of Conduct kepangdak abirta KAT News along birta nangle. Election Commission pen 2019 aningkan Lok Sabha kilik pangdak tanglo. Phase 7 an kilik kepadoji aphan Jangmi achiklo niphai 11 arni pen pangcheng ponsi Aru achiklo niphai 19 arni ansi kilik jutpo. Kadokave pen 543 Lok Sabha constituency apharman vote kalakhaji arni lake Aru achiklo niphai 23 arni. Arni isivet lakhaji pusi Chief Election Commissioner pen pherangke amei along pherangke atum aphan pachini. Kilik kepangdak arni pensi Model Code of Conduct dophitlo puta pherangke amei along Chief Election Commissioner pen ningje. Nihang nirep ahavar along, alongri along ke phase kethom vote jokji lake Jangmi achiklo niphai 11, niphai 18 lapen niphai 23 arni an. Assam alongri along phase kethom an kilik kepathik. Diphu ke second phase Jangmi achiklo niphai 18 arni kilik arni kehot. Non adihu pen ke vote kejokji aphan EVM alar VVPAT machine si enpo. Kilik kejokdun arat atum komat a-candidate aphansi kejokji ma laso arjan VVPAT device along alo nangklangpo. Diphu Kala Kendra along There niphai 10 arni, arni kangsam porphai 1 pen Assam Press Correspondent Union amei kepadopon abirta pherangke pen KAT News along birta nangpale. Dipak Bora pen kacharipon amei along alohi sarpo aman pen Assam Press Correspondent Union Central Committee ameiphu Manoj Singh alangli apor ateng pen chetongdun. Manpeng alohi aman pen Himanta Kumar Mohanta, Hemanta Gogoi, Pratap Gogoi atum chetongdun. Mei alamthe pen alohi kapachini aphan District Council abang pensi apor enlo. Mei along jasemet pen kachingvai ardi kepipon ke Assam Press Correspondent Union aphansi ardi pi. Athema APCU pu union sengselang laso kesengji aphansi nelitum vanglo. Bangso along kacherapdun atum anke government pen thetan akerap longji pusi alohi atum than tekang. আজি আমি অতি সুখী হৈছোঁ, কাৰণ ৰাজ্যখনৰ অতি পুৰণি জিলা, আজি কাৰ্বি আংলং জিলা, আপকুৰ কাৰ্বি আংলং জিলা গঠন হৈছে। আৰু আমি সকলোৱে জানো যে ৰাজ্যখনৰ প্ৰতিগৰাকী কৰ্মৰত সাংবাদিকৰ স্বাধীনতা, সামাজিক আৰু আৰ্থিক নিৰাপত্তাৰ দাবীত আপকুৱে সংগ্ৰাম জাৰি ৰাখিছে আৰু আপকুৰ এই সংগ্ৰামত আজি অংশীদাৰ হ'বলৈ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সতীৰ্থ সাংবাদিকসকল আগবাঢ়ি আহিছে আৰু আজি আমি সভা অনুষ্ঠিত কৰি কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পূৰ্ণাংগ সমিতিখন গঠন কৰিছোঁ। আমি আশা কৰিম ভৱিষ্যতে এই কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সমিতিখন আপকুৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সৈতে সহযোগিতা আগবঢ়াই আমাৰ সংবাদ মাধ্যমৰ মৰ্যাদা, স্বাধীনতা অটুট ৰখাৰ লগতে প্ৰতিগৰাকী সাংবাদিকৰ যাতে আমি সামাজিক আৰু আৰ্থিক নিৰাপত্তা প্ৰদান কৰিব পাৰোঁ। Non malomso apor aphan birta mo ingtang panik sina. Second All Karbi Anglong Volleyball Championship 2019 starting from 27th to 29th of March at Diphu Club, Karbi Anglong. Organized by Karbi Youth Organization. Come and own the title. Champion trophy with prize money 20,000, runners-up trophy with prize money 10,000, best player trophy with prize money 3,000. Register now. For more information, please contact at the number given on screen. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan Amlapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Uff, neli siksak lapu neli laso chupen cherap le kacherap. Pi apotlo nangli nangchosir ham damle ingni su. Neli siksak lapu neli laso chupen cherap le kacherap chingsok ta un-elo. Nangchochot bo. Chepakeng det mo mati. Tangka alam lo ti oi chepakeng chita. Madhari, non along Klar Beauty Parlour along discount pibom ke. Kalang ma, konatlo lake? Diphu AT arlo, Iron Bridge adung, rongsopi along kechengsi sopinso lapen so-arlo atum kapamat adim lo. Kalang ma. Kalanglo, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kapamat adim. Claret Beauty Unisex Parlour. Nanglitum ladak hair straightening 40% off along, hair spa akejoi pen longpon ikji. Facial 50% off, haircut 50% off, pedicure and manicure 50% off, hair color 25% off, hair curls 30% off, hair smoothing 40% off, heihui longpon ikji. Claret Beauty Unisex Parlour, near Central Bank ATM, Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road. Claret Beauty Parlour. Lasi nanglitum ta padar pinpin nang-humrik non. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Students and Youth Assembly mate thihek pen KSYA pen There niphai sirkep pen niphai kep arni an nini apharman Students and Youth Seminar Article 244A aputhak Diphu Farmers Growth Center along kepaman pon abirta pherangke pen birta nangpale. Karbi Student and Youth Assembly pen Articles 244A aputhak seminar kepaman pon along alohi aman pen MLA barim Chandrakanta Terang, DPCK General Secretary Danielson Bey lapen penang an hamphang asong atum chetongdun. MLA barim Chandrakanta Terang pen Articles 244A aputhak non ove kimi atum aphan klardak pen mei along than pachini tekang. Karbi akhei rat det society alam kosonsi nangkeplang loma, kosonsi niloma pen nanglok kadokave. Non Karbi akhei kosonsi nangcheplang det loma, kopi pusi isive det loma. Lalu pulotangte ilitum si labangso scientifically analysis damde pulotangte Ate analysis pute ahin tu isi idealism a-line ma, mate materialism a-line ma tame. Lasi idealism a-line pulo tangte labang ke, menangan blind belief ta nangli kroidetpo. Ate Karbi atum ke chingri thekthe pi apot lake sodri cho dohai dokok pulo, kasi Karbi atum pusi chingthur theklang ma pu. Lasi mathadetpo. West Karbi Anglong District Mailu Shiv Mandir along ni sirkep an Srimad Bhagavat Katha kepaman ponji aphan kepangcheng pon abirta non Hetjong pherangke Jason Enghi pen Karni Sosa hem along birta nangpale. West Karbi Anglong District Mailu Shiv Mandir along There niphai kep arni adap porphai sirkep apor pen lama ingthur ponsi ni sirkep an kepaman ponji Srimad Bhagavat Katha jaimek ateng pen pangcheng pon tanglo. Aphi thu tibuk otkrai pen armu kachejeng ta pado ponthu. Bangso armu kachejeng along Mailu ahavar arat lapen school kacharli a-osomar pen chenglok thanbang atum ta chetongdun. Karbi Prime Time birta abangke la-an si kangton pon-iklo, dumi thakme, kurvangthu.